Da·o an·chingona mingsonge sokgipa, an·chingni Meghalaya a·dokni pagipa, an·chingni National People's Party-ni pagipa, una joljol somoiko jakkalangaignok. Mande ra·ako man·na krabegipa tom·ani Padot, NPP Chokpot Block-ni President, mande ra·ako man·na krabegipa ia program-ni Guest of Honor, Pa Marcus N Marak, MLA Williamnagar, Siju Rongara constituency-ni MLA, Pa Rakkam A Sangma, an·chingni mande ra·ako man·na kragipa Garo Hills Autonomous District Council-ni Chief Executive Member aro South Garo Hills District-ni NPP District President, Pa Albinus R Marak, an·chingni Meghalaya State-ni Working President, Pa Sanford B Sangma, dingtang dingtang gadango donge NPP party-ko dilenggipa pilak party-ni leader-rang, MDC-rang, former MDC-rang, former MLA-rang, aro dingtangmancha da·alni ia program-o chief guest ong·e ba mongsonggipa ong·e da·alo sokbagipa, anga da·alde president ong·naba donga. Indiba dingtangmancha ia program-de an·chingni Rongrikim constituency-ni MDC gitcham, Pa Willie D Shira, aro bini pilak leader-rang, pilak supporter-rang, pilak bini worker-rang, dingtangmancha ia cholko ra·e National People's Party-ni nokdangona anga na·simang sakantikon rimchaksoa, na·simang sakantikon party-ona anga welcome ka·na kusi ong·a. Ripengrang, da·al ia sal an·ching sakantinan namen gamchatbegipa sal aro somoi ong·a. National People's Party 2012 bilsio Meghalaya State-o atchiaha. Aro ia party-ko an·chingni jatni pagipa late P A Sangma ia party-ko Meghalaya-o bokotaha. Bilsi 4ni, bilsi 10ni gisepon ia party da·alo national party ong·aha. Meghalaya State-o MLA dongan baksa da·alo NPP party-ko North East-ni dingtang dingtang state-rango aro dingtang dingtang bakrango manderang iako ra·chakeming da·alo NPP party North East India-o ge·sa dal·batgipa party ba North East-rangni party-rangni gisepo dal·batsranggipa party ine aganoba da·alo gualani dongja. Ian an·chingni party-ni leadership-ni a·sel. Da·alo an·chingni party North East-ni dingtang dingtang bakona soke da·alo dal·gipa party ge·sa ong·enga. Maina P A Sangma sagiko North East-ni manderangsan ong·ja, indiba India a·songni manderang gimikan biko indakpile respect ka·ani gimin, biko mande ra·ani gimin, biko ra·chakna man·ani gimin, aro biasan Garo Hills-nasan ong·ja indiba North East gimikna, an·chingni a·brini jatrangna, minority group-rangna ku·rangko on·gipa bia saksa mangmang ine ma·sie da·alo North East-ni manderang ia party-ko ra·chakna man·enga. Aro iani a·selsa da·alo ia party dal·roroenga. Ia party-ni miksonganiara mai? Ia party-ni miksonganiara an·chingni a·brini jatrangna, chong·motan tribal jatrangna, an·chingni North East-ni manderangna ia party ku·rangko on·gen. Dingtang dingtang an·chingni neng·nikanirangko, an·chingni dingtang dingtang problem-rangko ia National People's Party Assembly-rango, Parliament-rango dakgrike an·chingni manderangna namgniko ra·bagen ine miksonge da·alo ia NPP party-ko PA Sangma bokotaha aro iani benefit-ko an·ching da·alo nikna man·enga. Maina North East gimikon ia party gipengjok aro bang·a state-rangon da·alo an·chingni MLA-rang donge, da·alo NPP party-na aro public-na da·alo kamko ka·enga. Anga dingtangmancha an·chingni adatang Mr. Willie D. Shirako anga mitelna sika. Bini leader-rangko, bini worker-rangko, aro bini pilak public-ko, jerangan bina re·anggipa bilsirango bina support ka·achim. Anga ma·sia party-ko change ka·na namen raka. Ramram katta ong·ja. Maina jensalo na·a party-o napenga, nokdang ge·sao napaming apsanaia. Unigimin ia nokdango napani ja·mano nokdangni ia party-na, ia manderangna, leader-rangna kam ka·ani somoio an·tangtangko ong·kane na·simang kamko ka·enga. Ia pilak kamrangko ka·ani ja·manba party-ni manderangan togia ong·ode ba galonode dukkode man·a. Indiba da·alo anga namen kusi ong·a. Maina da·alo Pa Willie D. Shira aro bini pilak worker-rang da·alo NPP-ni nokdangona da·alo re·baengaha. Namen rakgipa decision ong·a, anga uia. Indiba ia somoini bako anga na·simang sakantinan indake agana sikenga. NPP-ni nokdangona na·simang sakantikon chinga rimchaksoa, na·simang sakantikon chinga welcome ka·a. Aro mikkangchi apsan ku·monge ia area, South Garo Hills District, Garo Hills Region aro Meghalaya State-na an·ching sakantian apsan ku·monge mikkangchi kam ka·e, party-ko an·ching bilakatna aro an·chingni a·songko an·ching develop ka·na ine ia somoini bako anga na·simang sakanti baksa ku·mongna sika aro na·simang sakantikon anga ia somoini bako anga mol·molna sika. Unigimin anga da·alo dais-o donggipa pilak an·chingni worker-rang, an·chingni leader-rangko anga mol·molna sikenga. Da·alo je manderangan da·alo an·chingni party-ona napbahachim, an·chingni nokdangona je manderangan da·alo re·bahachim, Pa Willie D. Shira aro bini pilak worker-rangko an·ching sakantian party-ni leader-rang, hai an·ching sakantian chakate, jakpako doke, ia manderangko an·ching party-ona aro an·ching nokdangona an·ching receive ka·na ba welcome ka·na. Hai. Mitela. Da·sio Pa Willie D. Shira bang·a kattarangko bia politics-ni gimin bia aganangaha. Anga an·tangba namen gisik ra·enga. Skango Chansepa sagini somoio bini MLA election-na campaign ka·mitingo aro Pa PA Sangma sagi baksaba Chokpot area-o campaign ka·mitingo baitaba chang anga Chokpot area-ona re·baaha. Aro ua somoio anga gisik ra·enga. Changsade anga ra·chapagipanaba bini MDC election-o anga campaign ka·aha. Anga bilsiko anga gisik ra·jaenga, 2002 bilsiko, mai bilsichim, 2008 bilsio. Uno anga bini baksa anga campaign ka·aha. Unigimin bini aro an·chingni leader PA Sangma sagi aro Awang chanchipagipa sagini leadership-o biaba aro anga an·tangba kam ka·e chingade bisongni under-on training-ko man·aha. Aro bini agana gita nambatsranggipa school ba nambatsranggipa training man·a ine aganoba gualani dongjao bebea. Maina chanchipagipaba aro PA Sangma sagiban namen grassroot-ni leader-rangchim. Grassroot-o maidakgipa politics-ko kal·na nanga, ek ekko bisong uiachim. Unigimin da·alo ra·chapagipani ia party-ona, NPP party-ona, haida party dingtangjok da·ode, mijao skangode NCP-chim. Indiba NCP ong·gipa manderangde apsanan, da·ode NCP ong·jaha, da·ode NPP-sa. Unigimin da·alo dita bilsini ja·mano biaba dingtang dingtang dolrangchi party-rang baksa kam ka·eming, basakobade an·chingde opposition-ba ga·akjok, opposition ong·eba an·chingde kam ka·aha, campaign ka·jok. Indiba ia pilak matchotani ja·mano da·alo apsan dake skang gita 2008 bilsio kam ka·a gita da·alo NPP dolona re·bae bini da·alo kam ka·anina anga namen kusi ong·a aro anga changsatai ra·chapagipako anga ia cholko ra·e anga biko mitelna sika. Unigimin ripengrang, anga bang·ede anga somaiko ra·na sikjaenga, agana sikanirangde bang·achim, indiba 90% kattarangkon ra·chapagipan aganjok da·sio. Unigimin chingnade aganade bang·ade points-rangde dongjajok. Indiba da·sio agana gita bia dingtang dingtang points-rangko bini speech-o aganaha. Mikkangchiba area-ni giminba bia janapaha. Election-ni bidingo anga ma·sia, ticket-rangni bidingoba bang·a manderangni jajani aro jajrengani donga. Indiba ia cholko ra·e anga iarangkosan aganaigen. Da·alo party discipline-osa an·chingde party-ko rikna man·a. Unigimin party gimikko nigope, gimik party leader-rangni, manderangni, public-ni sikaniko, namnikaniko nieming maidakgipa kamrangko ka·o sana ticket-ko on·a nambatgen, ia pilakko nigrike chinga kamrangko ka·gen. Aro ia kamrangko ka·anio chinga darangkoba individually namnikani gimin ba namnikjani gimin chinga basie kam ka·jawa, indiba public-na maia namgen, party-na maia namgen, aro mikkangchi area-na maidakgipa kamrangko ka·achi an·ching area-na nambata result-ko ra·bana man·gen. Ia miksonganio party leadership mikkangchi bang·gija somaini gisepon chinga ticket-rangko final ka·eming na·simangna uiatgen. Indiba ia pilakko dakna skangba anga ia cholko ra·e na·simang sakantikon anga mol·molna sikenga. An·ching sakantian NPP-ni manderangsa. NPP-ni sipairangsa an·ching. Party-ko name bilake an·ching rikna ska ong·ode, party-o an·ching discipline-ko nanga. Discipline dongjaode organization-o mamingba pangchakani dongja. Unigimin leadership namen gamchata, leadership-ni an·ching decision-ko aro aganako an·ching manina nanga. An·chingna discipline namen gamchata. Maina discipline dongjaode party-ko an·ching maming saloba namgipa miksonganio an·ching rikna man·ja. Unigimin ia minggniko na·simang sakantian gisik ra·pabo, chinga man·a dipet, pilak party-ni worker-rang baksa ku·monge, party-ni namgnina aro mongsongbate area-ni namgnina chinga jekoba chanchie kam ka·gen. Indiba final decision-ko jensalo ra·gen, anga party-ni manderangko dake mol·molna sikenga. ia election an·chingna namen gamchata. Chokpot area-oba an·ching amna nanggen aro amaba amgen. Maina 2023 bilsio, da·sio agana gita election result jensalo an·ching man·gen, na·simang sakantian nikgen. NPP government ong·pilaigen, NPP-an government-ko rikpilaigen, ia dakgipa obostao Chokpotni MLA-ba NPP-ni ong·na nanga. Aro an·ching bang·bata MLA-rangko man·a ong·ode, aro nambata aro stable government-ko an·ching mikkangchi rikna man·gen. Unigimin an·ching apsan ku·mongna, party discipline-ko rakkina, aro party-ni leadership-ni decision gita manieming an·ching kamrangko ka·na ine anga ia somaini bakoba na·simang sakantikon anga ku·mongnaba sikenga, aro na·simang sakantiko anga ia somaini bako mol·molnaba sikenga. Unigimin anga bang·e somaiko ra·jawaha. Da·o chinga joljol anga Turachi re·angpilna nanggen. Turaoba anga angni area-ni South Turani anga program-rang donga. Unigimin uchiba manderang sengsoenga, aro helicopter-o chinga da·o re·angna nanggen. Unigimin tiktak 4 bajina skangan take off ka·na nanggen ine aganenga captain-rang. Unasa chinga program-rangko ru·ute chinga ong·atna man·jaenga. Indiba jeba ong·bo, na·simang sakantikon ia program-ona chakchikgija re·baanina anga changsatai na·simang sakantikon gisik ka·tong gimikchi anga mitela. Chinga ia party-ko bilakatna, rachapagipa baksa, na·simangni personal issues-rang, na·simangni personal area-ni problem-rang, iarangko anga Pa Willy D Shira baksaba anga namen discuss ka·gen, aro je je problem-rang donga, je je issues-rang donga, iarangkoba chinga man·a dipet, iarangko namatnaba chinga ta·raken kamrangko ka·naba chinga joton ka·gen. Unigimin changsatai, Pa Willy D Shira aro bini pilak leader-rangko chinga party-ona rimchaksoa, na·simang sakantiko chinga welcome ka·a, aro party-ni organization-koba, president, secretary, na·simang sakantikon ia nambegipa program-rangko organize ka·anina na·simang sakantikon changsatai mitele, angni agananiko anga inon dontongna kusi ong·a. Nokgipa Isol na·simang sakantinan patichina, NPP party, A·chik A·song aro Meghalaya State tangbangchina. Pilakkon mitela.